Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 17 January 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi Patsogolo. Nde iyeyu nthawi zonse amabwera ndikuyankhulapo pakakhala kuti pakuyenera kuyankhulidwa. Mwachizolowezi leronso wabwera pa 17 January 2024 ndipo wayankhula motere. The DC, yes, mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka, ndipo ine siwachipani, ine ndi wa Malawi ndipo ndimayima pa chilungamo, ndizapitirira kuyima pa chilungamopo. Ndipo ine, I am not a chameleon that today ndilankhula izi, mawa ndichoka, ndikalowa mboma, ndikaona mboma makuti sindikupasidwako ndalama, ndichoka, ndikalowa ku chipani cha MCP. Ndikachiona kuti chipani cha MCP icho sizikuyenda, ndichoka, ndikalowa ku UDF. Ndikaona kuti ku UDF ko sizikuyenda, ndichoka, ndikalowa ku DPP. Ndikaona kuti ku DPP sizikuyenda, ndikalowa ku UTM. Ndikachoka kumene koko, ulendo ku AFORD. No, not me. I owe my allegiance to the people of Malawi and I'm a no nonsense person. When I'm saying and I am an activist, I mean it. I am an activist. I stand for the poor people and I stand for the people of Malawi. Sizokuti ati lero ndakhuta mbwanda ndi nnene ichi, mawa anditembenukeso, ndikayambeso izi. No, not the DC. Ine am a man of all seasons, evergreen bambo, sinimagwedezeka iya. Kuchokera 2020 activism osasintha kuzafika lero. That's what people want. Zimene Amalawi amafuna ndi zimenezo. Choncho ife omenyera maufulu, ngati tatopa, tiyeni tisiye, tisiye, osamatenga Amalawi for granted. Amalawi akuvutika kwambiri and akufunika anthu amene ali serious when it comes to activism, amene anthu amene safuna, sayang'ana ndalama, aa, amene amayang'ana kuvutika kwa Mmalawi ndi amene akufunika. So ineyo sine mmodzi mwa iwo okuti lero nnene ichi, mawa ndichoke. Iyayi, ine iyuma kuti no, I am not the one. Ineyo ndimayima pa chilungamo basi, ndipo kaya walakwisayo ndi wa MCP, ndimambandula. Kaya walakwisa ndi minister, ndimamuswa. Kaya walakwisa ndi wa DPP, ndimamung'amba. Kaya walakwisa ndi wa UTM, ndimaswa. Sindiona kuti ati uyu ndi vice president, uyu ndi president, uyu ndi minister wanji, kaya tinachezapo, kaya kwawo ndi kumulanje. Ine sindiona za Mulanjetu, ine ndimangoona za Malawi. And that is why issues ya nepotism ikupitirira, chifukwa ena mwa ifeso timachita promote nepotism. Ndife ma activist, sitifuna kuyima pa chilungamo, timafuna tizikondera, ena achi azitipasa ndalama. So not me. Ineyo osamandizolowera zonena kuti ati ineyo ndimaoneka ngati ndine wa DPP kapena ndine wa UTM kapena chani. Ineyo ayi, ine ndi wa Malawi. So do not associate me with any political party because I don't belong to any political party, but I belong to Malawians. I owe my allegiance to the people of Malawi. Ndikufuna ndithokoze kwambiri kwa nthawi yoyamba. Pali nthawi zina munthu umangomuona, koma mmene akuonekera nkhope yachimwinaso ndikuyamba kumulavula. Koma ndafuna ine ndithokoze kwa nthawi yoyamba Minister Vitumbiko Mumba, ndi amenetu wabwera kuzagwira ntchito kuno ku Malawi. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba, akanakhala kuti anthu ena onse ma ministers wa amene amuzungulira Chakwera, including ma advisors, akugwira ntchito monga amene akugwirira Vitumbiko Mumba, dziko lino lili bwino kwambiri, chifukwa Amalawi, makamaka ogwira ntchito, akuzunzika, akukhala pa environment yozunzika kwambiri ngati munomo si dziko lawo. awo. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba zija zopita kumakaseka makampani amene akutenga Amalawi ngati nkhumba, akutenga Amalawi ngati agalu, zimene zija abwana muzipitirize, chifukwa aliko makampani osakhala okhaja mwaseka inu aja. Aliko makampani ambiri amene anthu aje amazunzika, zovala zawo amakavulira ku chimbuzi ndi kuzisiya konko ndikumagwira ntchito, akaweruka ndikukavalira ku chimbuzi. Mupitenso malo ophikira zakudyawa, mmene anthu akuzunzika kopsa, malo marestaurant otchuka muno Mmalawi, mmene monso mukaonemo muli exploitation yochuluka kwambiri. Amalawi akuzunzika kopsa ndi mabwana awo. Choncho ino aVitumbiko Mumba, zimene mwapanga kumuyang'anira munthu umenewo ndiye uminister, osakhala maministers ena okuba. Tikunena pano ali ndi mabasi ku Namibia, ku Zimbabwe, ndalama za ma refugees, za ma Rwandese, za ma Burundi zitalemera agula nazo mabasi. Ndipo iyi ni nkhani imene ngakhale a ACB sanafunikenso kuti ayiyang'anire, akazayifufuze nkucha. Nthawi yache yofufuza ndi inoyo. Vitumbiko Mumba wachita waonesa kunena kuti you are a serious man, Vitumbiko Mumba. Ndipo ndikupemphe kunena kuti anthu ena asakudyesenso chibanzi. Uyende madera osiyanasiyana, even mwa amwenyemu ulowemo, Vitumbiko Mumba, ukaone masalaries a anthu amene akugwira ntchito kwa amwenye. Ndizomvetsa chisoni kwambiri zokutinso kunja kuno kuli minimum wage mulibemo, even olo mmabanki mmene kuli mabankiso ena akuchita exploit Amalawi, kumawazunza anthu okuti akugwira ntchito ku banki. No wonder mmabanki mwambiri anthu ambiri amangomangidwa chifukwa amangoba, chifukwa cha mmene moyo wawo ulili. Iweyo Vitumbiko Mumba waonesa kuti you are a serious guy amene siunyengerera wina aliyense, chifukwa atu kumene koko mu boma la MCP mu mwakhalamo tu ma ministers amayendera malo ngati amene, koma chimene amadziwa ndikuangoonana ndi mabwanawo ndikulandira ndalama, osachita address ma workers. Ma workers Malawi munomwe ali ndi mawu, ali ndi mawu, akufunikira a serious minister. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba wandikumbusa minister wina mu nthawi ya Bingu wa Mutharika, Yunus Musa kapena a Henry Musa, ali ku nduna umene umachita kuziwiratu kunena kuti nduna tu ili kumeneko ku Ministry of Labor. Kukachitika china chilichonse chokhuzana ndi labor dispute, amathamanga ndikukachita intervene. Koma over the years takhala ndi maministers, makamaka mboma ililili la MCP, maministers chimene akuziwa ndikupita ndikumakangolandira ma envelope, ndikumakangolandira ma briefcase a ndalama, azikagulira mafamu awo, kumakagulira mabasi awo, mabasi onse momwe kuti akhale kunoko ayi, asafuna kuti zimabasi zawozo zikhale kunoko. Mabasi sakufuna kuti zikhale kunoko, zimabasi zawozo akuzitenga kumakazisiya kunja. I want to thank you sincerely kunena kuti mwayamba bwino kwambiri abwana ntchito yanu, ngakhale anthu pakati apo munawanyasa mutapita ku Jamaica. Koma iweyo Vitumbiko Mumba, ah, ndisaname, andiso do not stop there. Mulowenso ma estate, ma estate mulowe, makamaka ma estate aThyolo, Mulanje, kumene koko anthu ogwira ntchito akuzunzika kopsa. Kuyang'ana ndalama zimene akulandira, pension ja, contribution ya pension ja inasiya kudya, anthu anasiya. Tikunena pano ngati estate ngati akuMulanje ndi kuThyolo, ma estate ambiri akufuna achite introduce tea plucking machine. Tea plucking machine ni machine amene ati azichera tea uja mwa makono. Yes, we want to embrace technology, koma munayenera mudziwe kunena kuti madera ngati amene wa akuMulanje, kuli Mbuli, kulanda dero mizi ngati yakuthyolo, anthu ambiri sanapite ku sukulu ndipo amadalira kukagwira ntchito ku ma estate, and minda ija ndi ya makolo athu. Tiyi palibe chimene tikupindula naye kuno ku Malawi apart from kuchita exploit anthu, apart from kuzunza anthu. Choncho akuti ma estate ena ngati Lujeri Tea Estate yamba kuchita plant machine okuti azitchera tiyi. Imeneyo siyigwira. Ati ngati kuli kuwukirana, tiwukiranapo, chifukwa minda imeneja ndi ya makolo athu. Kuchokera ku Thyolo pakana ku Mulanje ndi minda ya makolo athu, and ifeyo Amalawi palibe chimene tikuchita benefit, chifukwa ngakhale tiyo amamuchita auction kutiko? Ku Kenya. Kunoko mmangobwera machinale ndi fetereza, palibe chimene chikupinduliranso dziko la Malawi. Choncho iyi, a Vitumbiko Mumba, muyende m'ma estate akumulanje ndi Thyolo, makamakaso ku Lujeri. And ku Lujeri kwayamba nkhanza kwambiri, kunabwera amwenye. Lujeri used to be a very very serious company, komano panopa kunalowa amwenye amene akuzunza anthu mmene akuzunzira awa a MEC. Let's not be like MEC. MEC ili ndi usogoleri wopusa kwambiri umene ukuzunza anthu. A MEC tikunena panopa aba ndalama za maziphunzitsi okwanira 89 a Blantyre City, kuabera ndalama zawo aliyense 80,000 80,000 pa ma salaries awo amene amayenera kuti alandire, kapena ndalama imene anagwirira ntchito nthawi ya registration. Anthu 89, almost 8 million imene yabedwa. Kui anthu akuyenda mamawa siku na lililonse, mamawa, mazulo, mamawa, mazulo, kumakakumbutsa ndalama zawo ku MEC. Kodi mukufuna mube kangati inuyo a MEC? Mube, mwabere anthu, kenakonso muzaberenso zisankho mogwirizana ndi MCP. Imeneyo tusiyigwira. Miti yanu taziyendesani bwino, miti yanu izikhala yoyenda bwino, osamapanga zinthu za upside down. Anthu akukudandaulani kwambiri, kukudandaulani kwambiri. Madera onse anthu amene anagwira ntchito za MEC sakulandira ndalama zawo. Kuba ndalama muchita kuonekeratu kuti kodi mukufuna mutani? Ena ndi awo amene asanduka tsopano a ADMARC, a NEEF. Ntchito yawo, mandate yawo ndiyongongoza ndalama kuti anthu azipanga mabizinesi. Lero liyamba kungongoza fetereza. Madabwa kuti, ah, inu kodi fetereza ndi wa ku Ministry of Agriculture, ndi amene akupanga za fetereza. Iniyo fetereza mamutenga kuti? Zimene zizi mwazitenga kutiko, popeza fetereza m'Malawi munomwe akusowa? Iniyo mamutenga kuti? Inu ndinu ADMARC. ADMARCso ndi awa, mitu yawo siyenda bwino. Ati iwo sonoyamba kugula mafuta kupereka kuboma, ziko losayenda bwino. So ndikupempheni inu a Vitumbiko Mumba, chonde muyende pena paliponse, mwa mwenye muyendemo, mwa malemanizi muyendemo, muone mmene anthu akuzunzikira. Anthu akumalawi kunongo akungogwira ntchito kuti nanga titani, titani ife? Koma ma salaries awo sali bwino, ma working conditions sali bwino, anthu akuzunzika koopsa. Mupite pena paliponse mukaone mmene yagwera kwacha, ndalama zimene akulandira Amalawi ndi ujeni, economy ya ziko lino ndi mmene zinthu zadulira. You are the man amene tikumudalira kuti mwina kapena mukhoza kusintha dziko lino kwasalaku. Mwina pamene tikupita ku chisankho, mwina anthu asekerereko. Koma zapanga inu zija, Vitumbiko Mumba, you are my man, ndipo ndakondwera nawe kwambiri, Vitumbiko Mumba, kumene uliko. Amene mmamuziwa Vitumbiko Mumba, mumpase audio imene kunena kuti ine ndakondwera naye kwambiri, ndipo apitirize, and he should not be corrupted. Don't be like other ministers ogona. And a very simple guy, kuvala mozichepesa bwino, osakhala masuti phulipuli, apolisi pakana 100 ati kumusatira minister. Ayi, kukagwira ntchito yoseka makampani, anthu amadyera nsima ku toilet, ma toilet onyasa, manyi okhaokha, koma anthu akugwira ntchito mmenemo. Enanso ndi awo opanga mabuledi. Muyende mmene momo, muone ma working conditions a anthu, muone mmene anthu akuzunzikira muno m'Malawi. So iyi yako ma estate iyi musayichepese iya, imene muli exploitation koopsa. Ndi chifukwa chake nthawi imene ijayo Vincent Wandale amafuna kuti alande kapena tipange boma lathu lathu la Mulanje ndi Thyolo, chifukwa cha mmene anthu akuzunzikira, and ambiri amene akupanga fuel zimezi ndi andale. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.